Maitai leibak ki mungna masana si makhal ahum thona khaidokpa yai. Ahanbada lamba mungna, ani subada akhal ateng, aduga ahum subada takhatnabi mungna. Lamba mungna haibasi maikai amamamdagi mungna phaba pangal managadaba aheiba anidu sanarabadi leibak kumai nungaini khanduna haina singnaraga sanahanba mungna adu lamba mungna kawi. Mayamgi oirabasu mapa chaba ani sinaduna sananbasu lamba mungna kawi. Ani subada akhal ateng mungna haibasina mungna roi mayamdu ama thaba makai khallaga sanahanba ani thaba makai khallaga amuk sanahanba asumna ahum thaba masel mari thaba masel mathang sanaba mungnabu akhal ateng mungna haina khangnai. Ahum subada takhatnabi mungna haibasina mungna ani sanabagi athabaduda sanakhidriba mi thajinduna sanahanba athaba mina mungna thari makai adum arepa oiba mungnabu takhatnabigi tamsinnabi mungna haina kawi. Takhatnabi mungna asidi base of 3 ahumrak sanai. Kanagumana thangnana anirak tharabadi anirakta sanai. Asumna mungna gi makhal ahum thongna khaidoi. Mungna kanglon amasung lau. Asiguma mungna haiba masana asi maitai leibang Manipurda lai haktaktagi ngasi phawba asum lengdana leiri. Tungdasu masi yoktuna thamba aikhoi khudingmaki ithawni. Mungna sanabagi lau kanglon makhal kaya lai. Aduga niyomsu ipai puna phajana thambirami. Mungna sanafam khudingi ahanbada mungna gi lau niyom ningthina khangba miyoi ahum mari manga khanduna judge hapkani. Mathangda mungna sinba miyoi khara thami. Judge sing aduna akoibada mafam chana phangani. Mungna sinba singna mungna sanagadaba mi adu ningthina phi pina handuna mungna roi ani adugi phi painaba loidri phawba senagani. Ani na phi paihanba loiraba matamda mungna sinba singna thadoklamgani. Mungna sinba singna thadоклaba matungdagidi mungna roi ani adugi mana hainaba lau sizinaba yare. Mungna gi kanglonda phatta lausing kaya lei. Amagi khuttu amana singthaduna leibak songhanbada leibak sokhiba khutki mungna roi adu atuba singnei. Asiguma masana si Manipurgi kha maikaidadi thoina taunadi. Mungna pakthanaduna leiringaida amana khudongchaba yenglaga ning leibak sohanba ngamlabadi ning leibak sokpa mi adu atuba singnei. Tan chadaduna khu leibak soklabadi mi adu atuba singi. Mirakta insinduna thanaba yadi. Mungna adu tui haina launadi amuk halali. Leibak taba chap manana phaina tuminaba phaidu kawi. Mungna adu amuk hangani. Punamak asi khangnanaba judge oiba singna yamna kupna yengsilli. Lau tawnarakpada khud nathokhiba yawi. Khud adu amuk paihandanaba honaba yai. Khud nathokpa nipa aduna ngaksamda konba yai. Paiduna mienaba yadi. Mungna gi lau asi makhal yami. Khudong singba yetki ningkhong, uoigi ningkhong, yetki longkhrau, uoigi longkhrau, kamla kotpi, yet oi, longkhrau, thakin, khujeng, thangyei, khudong haipu, khunpi, laitonglau, chepching, khutsap na chingba mungna gi lau kaya lei. Makoi sing asibu mungna kanglon haina khangnei. Matam amadadi harau kumai cinema drama thoina leinaramdabana mungna kangjei amadi sagol kangjeina achouba kumai oinarami. Masibu nupi angang ahal thoktuna kumai oina yengnarami. Mungna lamjela si thaksi khasi naina tamnarami. Matam amagi mungna roi oiba ahal laman singdi masa yokhatnaba chaba thakpada masi oigadaba hakchangda kanagadaba ngakta charami.
सा यू थक्नरमदी चाबा थक्पदा मतम नायना चाय नुमिदांग ngꯟꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯥꯖꯦꯟ ꯇꯧꯅꯔꯝꯃꯤ मथक थोंबाल सिंबुसु थक्सी खासी नायना लोइनरमी मियो मिसान मिनुंगसी खंगना तिनरमी मागी मागी खुंगंगी उमंगलाई हराउबा नकलबा मतमदा अहिबो ओजागी मयुमदा चत्तुना पुलप पुलप मुना तमनरमी मुना फबा मी यामना थाबा ngamba जत्रा ओइबा मीबु मियामना नुंगसिनाय लैबांग निंथौना सुचाले मना मथुमसु यामना पिरम्मी खुंगंग कयाददी उमंगलाई हराउबगी मना ओइना लौफम अमा थमनै लौफम मदु जत्रा ओइबा मी अदुदा मना ओइना पी सही ओलगा मथंग ओइबा जत्रादा असुमना मथंग मथंग माना ओइना मना ओइना लौफम अदु पीनै मतम मयामदा मुना सि लाई हराउबा लोइबा मुना लमजेन नुमित हाइबा अमा लै नुमित तुगी अयुक्ता येंदम्बा हाइदुना पाना अनि थोकलगा मागी मागी पानागी ओइना नुंथिंदा सानगदबा जत्रा मथंगना चिंगबा मियोय तरेत तरेत खंदुना थमलमी अदुगा नुंथिंदा कुमई अचौबो ओइना सानै असि नतबा खुल अनि अहुम पुल्लगा मुंगना सिंगनबा मसाना अमा खा माइकैदा तोइना तौई खुंगंग खुंगंगी मुंगना फबा ममिंग लैबा मीसिंग अदु चही अमदी मसा मऊ येंगलगा मपा साबसिंग पाउ थानदुना चिंग लेमना हंजबा हिदंग सेनापति फमदुना माइकै खाइनदुना सानहल्ली अखनबा मियोय तरे सानद्रिंगेगी ममांगदा असोइबा मुंगना हाइदुना माइकै माइकै मुंगना पांबा मियोय कया सानै मतम चारबा मतमदा अखन्नबा तरेत तरेत अदु तोंदगी हौना मथंग मथंग सानबा चटनै।